Sebelum kau jawab Bantu Nadi dari Bapak Ilus, pesan dari Bapak Ilus, tarihlah mana yang lah beliau sampai bana kekunjainya tambahan nisaknya sakit lain. Pesan dari Bang Virus, bijong bantun amanan sabata kumah tu batu abanah tape tujuh kalau indah nan karasa kiawa jo sedangkan goreng ayam ya nan lah masak di muncung awak lai tabang nyuwo nyoba dia kalau indah karasa kiawa mah ulanglah balik ya mah lagu tu. Dari putra si tujuan papanjang jolah lagu iko ratu pada gantian penagaan Bang Virus 107 putra Batam asa sudah de ram kampung abot cubo nayang pulau lah hayang agak sanabo. Bagi muslim dan dua silakan semoga dalam saja kita dua.
Ibu banadera coba lamadera balamadera putri babadan ibu banadera coba dan saran caiku ya bioy saran caiku menanti urang babi ilena saran caiku menanti urang babi nilalai nama nantian orang babi ini dari Bapak Virus, dari Bapak Virus lain pulau isa nyonde ayang ko coba ulanglah balik ayang aja, ulanglah balik aja. di rumah we biniku onema di eba kalau ada kaki putra si tujuan nyoti puanta po cacik nyodiri rasa puluh tahun putra batamu rasa puluh tahun dan seorang maju onema 10 tahun dan seorang maju lalai ibu rasa puluh tahun ayang hidup sugralai jobi biar emaran gocan ada bayi semalam pisang ko bungo tolong kambang kiro lasi suara mora buat caya laban aku naik rang kebarang ayah pair semalam kini caya laban pesan dari Nabagalau di papanjang lagu ikor atok panangkat yang nayaklah neti balik yul picayu bana bagalau kok kalau ayang lah 10 tahun marando aja iyo nanau dia dari Bapak Virus dari Bapak Virus kata bajawit kayo pasambit yo ka ujung pantun amanetinan sabatako ama iyo banana iyo bak pantun amanan sabatako baulang lah balian papanjang lagu naniko rasa puluh tahun ayang hidup suram hai jabi biar kemaran goba itu banyak malam kini pisang
ko bungo jolong mangkiro lasi soran orabuan kumbanan indah konai kumbanan indah Haji Muslim lenyoti putra batang de abina doko coy ko aga kianyo kabatang aga mo yang biyoy kabatang aga madana mga dunyo dema kabatang aga madana mga dunyo lalay Pesan dari Bang Virus di mandanga betul ayang nan sabat takut ayang jan batakah itu banagat batu itu kabatang agam pulokan mangadu ayang jok kabakeh nan satu mangadu dia mudah-mudahan dia akhirnya solusi sesuatu. Kau menghadir lagu dia. Milina paride na deka tuan bisa banta ko nyampa ko niyay indah sampai bagole gole udawoy bagole gole dan dilabu aku lalay bagole gole dan dilabu aku lemah putra bata Madinah pandayanan mede ampuang hati di parusua padolan waya marando ikor kampuan denai lai perai lai konam wayang lai makasih tujuan lai konam wayang kasih tujuan iya Oh, sebelum dijawab deh ayang dari orang kampung Netibana nan kamu ko putra si tujuan sebentar dulu. Dari
Sabari putra setuju di pabajang diolah belabiku salah ajubo nayan pulolah adik nangka mangadu ke batang agam tuh ya ba'a pulo bunyi jawe itu pesan putra setuju. Setelah datang baru tiba di sana nanti jual. Dian suamandela nganadangan pantuna jale jale putra si tujuan menyotipo sayang kakan dua dekato kana carian larunan nape balik baik tu bana wayudao baik tu bona salamu nyodema baik tu bona salamu nyolalai putra si tujuan ngapulo laba semua tanah baden dengan asale suko samo suko sa copik nyodai sa copik nyanyi rancalan suangan lema sa copik nyanyi rancalan suangan lalai Serta datang Bang David yang baru tiba. Kalau gue ceritain gue lagu yang ceria aja lagu yang ceria itu lama abah kedua cie mereka cie cek sajo di mana tidak gaibo awak mangijo putra bakamoy inyola ceti aja urang ayu olema inyola ceti nyong ayu olalai olalai Oh, alun ya.